Tá sibh donnachan seo agus inniu támachan le faoi bacha a saoil, a cearcóg agus mar sin de. So, tugadh isteach agus feall móid faoi saoil naach. Seo agat bacha. Dear agus lagan amach Gemser Publications SL, Uder Alejandro Algara, Léráidí Daniel Howard, is Maureen E. Vakeen, rinne an legan gailge, agus is an gúm a dailtig an leir as gailge. Seo agat bacha. A bhuí leis na bacha as an bail nu a dhéanann siad feitiir torthaí agus síalta ó ormhór na mláhanna, agus tugann siad céir agus mill dúin freisin. Go léir ag obair go ddíthallach. Buzz, buzz, buzz. Fech, céir atá ar an mlá sin. Bach atá ann. Mór a daobh a chalíní is a bhuachalí. Ná bíoh fatsis ormh, ní chuir dóigh mé sibh. Inseoigh mé díobh gach rud is míonlibh á máil amach faoin. A bhailibh é sin, éisteigí go cuairmach. Fehedí se bacha. Fehedí bhfuil sé chos orthú. Tá bheith a 1, a 2, a 3, a 4, a 5, a 6. Tá rá Anthony ar gligne a úsáid chun bolú. Sa sróníd. Rá húl mhóra, a 1, a 2. Teanga ada agus ceir scíthá, a 1, a 2, 3, a 4. Rá cheann mhóra chun tosaigh agus gá cheann bheaga chun Jerry. Tiglín ar scíthán a bhoga níos scipa ná éon agus tiglín stoppa I lár eitiilta. Gus bheith na buachlís na cailíní ag breanú orthú. Ceann ag obair go ddíthall chun sin. Ár gáirde na bláhanna. Ní bhéimiis na bacha beo morach na bláhanna. Balamid palan uhu I gisán speisialta a omprimid ar gosa Jerrig. Fech, rud I buí an sin. Is airdas palan ann an deannach buí a dhéanana na bláhanna agus a hétar san air le cabhar na gaotha agus anmhethe. Chomá leis an balan, tugann na bláhanna nechtar dúin, freisin. Deoch anmhilis, anmhlaasta is an nechtar. Gawa mi buchas leis na bláhanna as a nechtar trína gud balanna a omper sair siar. Is mar sin a cheabhríimiid leis na bláhanna torthaí agus síalta a thuairt. Suamid an nechtar amach len ar deanga ada agus ompriamid ar as é inar mála nechtar chuig an gghearcóg. Fech, sin na bacha go léir agus iad ag obair go ddíthallach. Mill agus palan. Si an fallan an bia is fearlinn, go háire nuair a bhíimiid inar nínáin. Nuair a éiríimiid ní sinne is fearlinn mill mar tugann sé a lán fuinneamh dúin. Nuair a uile na cnúsathirí chuig an gghearcóg le na nualach palan agus nechtar, tugann siad an tomlán de na bacha ubre. Comadamid fuilach na balanna I geala stóris chun go mbeidh bia agin sa gíomhre. Nuair bhín an bhil ré, tógamid amach é len ar méal agus stórálamid é I geala speisialta I gcóir an gíomhre. Teachtasteach agus iad lán leis an balan, agus an sin caiig siad iad a thuairt. Is na hibrehan seo agus an sin corfaí isteach. Gus sláán sábháilte sna seomraí stóris. Cá gcónaíomid. Déanamid seomra beaga, cealla a thugamid orthú. Chun é sin a dhéanamh bíonn oring céir a chugant, bacha óga amháin a dhéanann céir. As ar mollag a hagann sé atá a gúil ar gurp. Sé thaobh a bhíonn ar gach cill. Sé atá sa chiar bheala ná mór chud ceall le chéile. Stórálamid mill I geala áirithe agus palin I geala eile. Nuair bhí na cealla lán, cuireamid saola orthú le céir. Sa tlí sin bíonn dóthain bia agin dár dailech mór ile.
Ah. Teilach an mhór. Conín trí chinál éagsúla bach sa hiorcóg. Sí an chráin bach máthar an áil, sin íon sin. Nach hí tá mór a gomparáid leis na bacha eile. Agus bín chráin bach amháin ag gach circóig. Tá á lán bach ubre ann. Man nós féin. Agus is sinne a dhéanaan an obair tí ile sa hiorcóg. Agus tá na ladran ann. Níl siad líonmhar agus níl is acu conas mill nó céir a dhéanamh. Níl is acu fiú conas ithe gan cabhar uine. Cealla agus níonraí. Chomma leis na cealla ina stóráil amid an bhil agus an fallan, genimid cealla speisialta níonra freisin. Úsáid amid iad dar an rifúracha bega. Cahan ár máthair an chráinfach an lá ile ag bre rá chinál éagsúla uibheacha ionta. Sna chealla bhega, berann si uibheacha ó na bhásaigh na bacha ibre, agus sna cealla móra berann si uibheacha ó na bhásaigh na ladran. Fech ar go léir agus ítan na gola. Dina bháin na clúisín air. Ha! Bach tuairtara dus na bábíní féach. Ahrú do chreite. Tar éis trí lá tá an cruibh bheag nó larva as gach óbh. Fa trí lá tá go míid bíos speisialta a dhéanamid féin dóibh, glóchach riaga. An sin tá go míid meascán sever de bhil is de fallan dóibh. Neam, neam. Tá isce le a bhéal agus mé cuimhne air. Bhí ná ma míon na bábíní seachtain go le díis, bíonn siad anmhór. An sin chuirmid séile ar na cealla le céir, mar ní bhíon a hiile bia ó na bábíní. Fad is atá siad istigh, tiontíonn siad ina macha, agus tagann siad amach tar éis lá is fithe. Fáilte rómh a Jeremid lo, agus iad ag fágáil na geall. Tascanna sa hiorcóg. Tá list de fada de hascanna a bhíon le déanamh aginge, na bacha ibre, timpeall na circóige. An géad dul síos, nar ágamid an níonra, glanamid sa chi gur féidir a úsáid a ríis. Nuair a bhímid óg, ní héimid amach agus tugamid bíad na larvaí, na ladran agus an chráinmhach. Déanamid cealla as an géir, stórálamid pallan agus mill, agus cuníimiid an hiorcóg fionór le búla árgóid cíháin. Réir mar a éiríimiid ní sinne bín ar an tascanna eile a dhéanamh, cos níimiid an tlíisteach ar naimhde. Sin tasc déarnach a bhíon agin ná dul amach ag lorg bláhanna chun pallan agus nectar a bhailiú uhu. I glána na circóige. Ó, tuairt airad an chráinmhach. Deisiú. Agus bheith chuineáil na naimhde amach. Nach iad a bhíon gnóthach istigh an sin, ní rós agam sa grád a chó gnóthach sin. Bheith na bacha go léir. Agus iad a géisteach leis an dásáir. Now, there céin fágóil an 8 ar siúil an seo. Feicimid. Dás in amach. Nuair aimid áit a mín a lán bláhanna, bíon oring fille ar an gghearcóg chun an scéal a insin dána fuaracha. Sa chi gur féidir losan dul amach ag bailliú pallanna agus nectar. Nuair a hagan na bacha a bhaile, déanann siad rinke rí méideach, sa chi go digfar iad go héasca. Má bhágann siad go scupa a gghearcail, sin tá siúlach ag an sin feach. Tuigh na dréifúracha go bhfuil na bláhanna cóngrocht an hiorcóg agus go méid sé éasca iad aimsiú. Má bhíon na bláhanna a bhád uhu, déanann siad dása I bharm 8, feach sin an 8, mar bhí mar caint faoi hana. Agus tuigeann na cnúsathirí go gaitheadh siad dul píosa ó bhaile chun iad aimsiú. Tá sé ansimplí dá réire. Feach agus na bacha go léir a géisteacht.
Máthar na Circóige. Ní bhíon ach cráin bheach amháin in ngach Circóig. Is í siúd máthar na mach ibre agus na ladran ile. Is mó an chráinbhach ná na bacha eile ile, mar nuair bhí siise ina bach óg bhídeach, be é an tain chinál bí a tógad di na glóchach riaga, agus targad ara di I gil bhrá mhór. Ní ágan an chráinbhach an chiarcóg in éair. Caitheann si an lá ile ag bre uireacha agus ag tuairt ara de na bacha eile. Déanann si é sin trí chumhráin speisialta a dhéanamh lena corp. Coníonn sé sin na bacha sucar sonar. Sais perfume jazz a haithnín leis na bacha. Sin na dhéanann si freisin, ceantas na job na bhíon orthaí dhéanamh. Rá chráinbhach. Nuair bhíon an chiarcóg lán, bíonn sé a nám agin áit chónathe eile a chuardach dúin féin. Is an sin a thugann na hibricha an glóchach riaga de cheann de na larvaí agus tagan chráinbhach nua ón gil sin. Bailíonn an tean chráinbhach leat de na bacha uibre ina timpeall an sin agus éitlíonn siad amach as an gghearcóg ina scamal mór bach. Satha bach a thugtar sin. Nuair a áin an tátha áit arúnach, tosníonn mo grifóracha ag tógáil cearcóg nua. Mór orthú fechar. So, sin chráinbhach agus táthar ag tos chun nead eile nó cearcóg eile hosnú, agus a raig lo ag lorach siomh maith lena é thógáil. An teaghlach nua. Fanann an chráinbhach nua sa chiarcóg leis an gcuid eile agin. Téann si amach uair amháin ar an eitilt fósta. Ar an eitilt sin, búlann si le scamal ladran agus fillann si ar an gghearcóg ré le hibreacha a bhré. A luaithe bhíon gnó an fósta genta ag na ladran, fanann siad leas mó agus ní ilse siad chíthe ar an gghearcóg. Slán libh a bhuachalaí. Tanséir. Gach lá nuair ágamid an chiarcóg, deir ar máthair linn. Bígí cuaramach is omí danséir a bhíon ribh bhacha leas mó. Is even le dúanála áirithe sinna ithe. Bacha. Cuireann siad iad féin a bhealach mar bhíon an da céine orthú a bhíon ar na bláhanna mór timpeall orthú. Ionsaíonn fochaí agus snáthadaí móra sin freisin. Bheach focha. Agus an snáthad mhór á lorg le ní déthe. Scanrúil. Uaireanta bíonn éan sa tóir oring, agus nuair itheann béir, cír bheala ní mis de lo má lugann siad chuid aginge ag an nám céine. Sin é an fá a mím ag gcónaí an churmach nar ágam an chiarcóg. An éon á lorg, agus an béir. Se lánsásta cúpla ceann ithe freisin. Claibh rúnda. An raibh isacha go bhfuil gléas troda rúnda aginge, bacha. Tá ga géir agin ar an rim. Fechan sin, go amach. Úsáid míad an ga seo bhfuil cuma claibh beag air chun instáile nimhe a thuairt. Bíonn sé teastáil chun sin féin a chosint ar an naimhde. Nuair ionsaí náid sin, ní mór dún cealach a chur iontu lenar ngá. Ach má bhíonn tú jaslinn, agus mar gorann tú isteach oring, ní chuirmid cealach anad. Gealamid é sin dit. So, bí go jasló. Fair. Má chol chearracha éonar. A chúla tú riamh fí bhacha éonar, is col cearracha lomíad, agus is mó cinál díomh ann. Í dhéanann siad cearcóga, agus ní bhharann siad, nó ní oibríonn siad le chéile. Feicigh tú iad éon uair a haon tú ag siúil faoin tua nó an gáirdaín bláhanna. Ar nála féin, cabhraíonn siad leis na plandaí mar iompríonn siad an pheallan sir siar. Níl siad in an céir nó mille dhéanamh. Coníonn siad ina néanaar I nead a dhéanann siad sa talamh nó gail. De réir a chéile, líonann siad a nead le meascán de pheallan is de nectar a úsáideann siad chun a go bábíní a chothú. So, cín eile, bacha eile ach coníonn siad le féin
agus bheith an bóín dé an sin freisin. Agus na bábíní deasa. Tusa agus na bacha. Tá daine agus bachúil córdú lena chéile leis na mílte blian. Is má libse go mór an bhil a dhéanamid. Is bí anbhlasta, an áláin é. Na ché daine a bhálaigh mil rinne siad é trí dheatach a héide isteach in neadacha na mach ná dúrtha. Chur an deatach na bacha ina gola, agus chud na daine mil agus pealan ó na bacha. An sin thosaigh siad ag déanamh na ggéircóig, sa chuig ar féidir linn, mil agus céir a dhéanamh ar bhealach a churann ar chumas daine i do bhailiú go bra héasca. Feiceigh mé go luas sibh a bhuachalaí agus a chalíní. Tá mbeidh eitiid lomanis chun pealan a bhailiú rih hitim na híthe. Slán agah go fóil. Sa sé chun deatach chuisteach sa chéircóg. An sin titigh na bacha ina gola, agus beidh an fear an an. An mil a bhaint amach, go deas slán sábháilte. Seo spéisiú. Fíorchaí spéisiúla faoi bheacha. Tá breis is 5,000 species éagsú bach ann, a bhórmhar ina macha éonar. Ní le cúpla spécies a bhharann a ggóulúdar casta mar a dhéanann an bhach leala. Cónaíonn siad i dimplachtaí éagsúla, ceantar cheó, ceantar úra, ceantar ásaigh. An tain rud atá réachtain dóibh ná bláhanna. Déanann na bacha meala a lán táirgí, a haithníonn le daine le fada an lá, mil, céir, glú bach agus pealan. Tá buan a leish á lorach sa nimh a bhíonn sa gha. Chun go bhfásaigh torthaí agus síalta don óir, bíonn plandaí ag bra ar bheacha chun iad a fealnú. In áit na áirithe nach míon líon mór bach éonar, bíonn bacharí fosta chun na plandaí a fealnú don óir in ionad mil a dhéanamh. So tá duine ag an tréis sin a thuairt, sa ágáil an sin, agus bíonn na bacha ag obair an sin a fa cúpla seachtain ag pealnú na háite, agus an sin bugtar an cíorcóg an céad áit eile, agus go féidir leis na bacha an rud ceann céine a dhéanamh arís. Is iad na bacha éonar san áirimh, agus na fochaí na pealanéir is tábhachtaí de flandaí bláhanna. Ní bhíonn éon bhlá ar chrainn féine is gúise, agus is sí an ré a fealníonn iad sin. Tórn de íon pealnú nuair iomprítar pealan ó bhail foireann an bhlátha go dtí an ball buineann. Gan fealnú, ní ásaigh na bláhanna ina torthaí nó ina síalta, agus dimóch na plandaí bláhanna in éig. So, tá na bacha ag déanamh an obair ar fád. Is iad seo a leanas cuid de na bíana a bhraithan ar fealnú. Piorí, úla, almóní, suhatalún, silíní, péiceóga, avocáid, alfalfa, oniún, pumpkíní, asparagus, caréid. Níl ach cúpla ceann as lista fada an sin. Bhíonn pealnú le déanamh ar a lán de na plandaí a úsáideach an anmhaithe ferma a bheithú freisin. Nis, sin é. Bin simú faoi scéal agus saol na bacha. Súlan gur haithan sé libh, agus tá súlagam sibh go múla míad le chéile arís go luath. Slán!